Pasian hehpihna tawh Melbourne a Sia David Mungpi tenah kal khat pen pawlpi li kikaikhawm ding hi ungin, tua takah pawlpi birthday zong bawlkawm ding teng tawh hun hong zangin cinah tua a minah kal khat sang tawh in tua tawh kipelin kong tunteh, hih lai panin ahi taleh Saka, Sia En Khupte kiang hi taleh, nang hun ding nungkal a kilamen hin tun sehdan vaizawm dan a om nawn pak lo hi ci thung. A kei hun ding man khin aih khong le bang hih nawn thong ding kiam ci kilehpah ning cinah, a tua kikalah ka mel theih ka kimuh nop Sia Kap Pu lah Adelaide na pai, Pa Pum lah America na pai. In ka cih nading thei mel loin bang bai zong vanleng letmat zonginah kilehkik mai ning, ciahpah mai ning a ci takpi mah kai ve. Tua leh Sia En Khup in lah ko tu kal sung pen nungkal nang hun dia kici in tu kal sung pen Sia Zelpi hun ding ka ci uh hin tun Sia Zelpi hong tung aih teh nanga pen a nunungte masa dia cih bangin nanga masa pen i nunun kul ding hinah, tua hong tungpa a ding hun lian aih teh nanga pen kigawm thei lo ding ci mawk aih cianga, tua teng toi teng ngaka del lianga ka om sangin kileh zaw leng cih tawh ka ngaihsut leh, ya, Sia Dopi mah in a tua bang dan i pah buatbuat sap kia tawm vei thu ngen lai ningin a dan khat en en leng a dan khat hong om inteh cih kammal tawh letmat zong ngam loinah tua tawh ka om om leh hih ciang a hong piang hi mawk hi. In nakpi takinah nong zindona uh leh nong itna uh leh nong panpihna uh thu um mi siangthote mimal khat sim tungah leh hih pawlpi tungah siate upate a kuamah ciat tungah lungdamna hong pulak masa nuam ing. A diakdiakin innah ni li sung kong vak tak uh ciangin ei mite a diakdiakinah papite pauleng na ankhing na ansa uh hong neksakinah hong simin bek tham loin Pasian hong piaksa sum le pai mukhat mat khat tekinah ka mission nasepna ahi zongin ka innkuan sawat ni zi ding ahi zongin hong panpinah nong piak khempeuhte uh pen kei zong nakpi tak lungdamna tawh hong sangin tampi tak ka ngah banah tuinah pawlpi min tawh ahi zongin nupite ahi zong papite min tawh ahi zongin khangnote min tawh ahi zongin humsel tavuan khante ahi zonginah a khempeuh paninah letsong khong nong piak lailai uh teh gilpi le sakhau a cih bangin phazo ta ci om loin a pia von sangsang mawk inginah nakpi takinah ka lungdam mahmah cih pawlpi mite le i Pasian tungah lungdamna hong tangko nuam ing. Nakpi tak ka lungdam hi. Hih bangmah inah nong panpih tek mah manunah Saizangah i Zomite piankhiatna cileng zong a kikhial lo ding Cimnuai i cihna munah hih bangah nong panpihna uh tawh kum 20 bang ka innkuan unah cinna nei het lopi inah hih mission nasepna a kizomto theithei hi cinah lungdamna hong tangko nuam ing. Tua ahih maninah Topa nah thupha hong pia in hih bang nong panpihnate uh tawh dena Sia Dopi le Sia Mah Huai i gen mah banginah tu bang ka pawlpite non na ngaklah mahmah inah phalbi hong tun cianginah tu nungah America ka pai inah 2014 kuminah ka ciah ciangin ka pawlpi a sikkang inn nei lo inn guk le ka biakinn kuata sia inn ding tua laminah inn sagih le Laitui a ka nukik inn ding inn khat tawh inn giat. Tua cianginah ka nu le ka pa i ci mai leng kei gam luah ding pen ka sikin ka dol cial uh zong tua bel kei lam hi kei in a hiang ka luah pen kei Pasian nasem hi ta kaih ciangin cin ka nau pia inah ka nu le ka pan Jesu ka tapidaw suahna hanga Jesu ka upna hanga gam luah muisa muikhan hong phiata ka nuntakna nangawna tetchoh ding nangawna a vaihawm kawmkala Pasian in thupha hong pia in inn 10 nai bang pen kei kam sung pan ka khut tung paninah hong hawm khiasak zo hi. Topa minthang ta hen. Tuna ka pawlpi miten Amau zong zual leuleu in ah hong ciah mengmeng in, phalbi tun ma-in hong ciah in, phalbi hong tun tak ciangin ah sen puanza le muaiza hong leisak in, na tuah phatna khawng pen nang siam nai lo hi, ko kon thungetsak man uh hi hong ci va nek lai in ah, kei bangsa amau a zi a na kai zaw lai hi dan hi in ah. Kiphasak ken, auhci lot ken, ko Saizang pa kong thungetsakna uh hanga mi maipha a mu hi te khawng hong ci gawp in ah, ka ciah ma-in ah ka lapgip ngah teng bang na zekzek khin liang uh hi. Ahi zongin ah Pasian in thupha hong pia in, mite ading thupha hong hisak in i cih Topa in hong tangtungsak hi. Tua ahih manin ah nakpi takin kei bek hi loin, Saizang ah ka pawlpi bup in ah hih Australia phak khuapi sungah Sihzang pawlpi thu-um mi siangtho khempeuh tungah lungdamna ka pawlpi bup in hong tangko ung. Halleluiah. Halleluiah. Mimal kim le hih pawlpi Topa in thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah lungdam ei. Kithawi phot zawzen dih ne le guai. Ya, Siamah Huai tawh, Siamah Nu Kang tawh, Sia Dopi tawh ko teng ni li sung hong vak in ah, tu laitakin ah Siamah Nu Kang in ah biakinn hong zuan thei loin, tua zong ka lung uh nuam het loin, phone khawng va hawvo ning ci leng lah a papi na tuam dang khat hong ngaihsut ding lau in ah, ho khol loh le, ho ngam khol loh le nunglam mit nei bangin kiom a. Tua ciangin Pa Pum le Nu Huai mahmah zong a kithusim lo bang valval kei in ah, zingsangin amau kidong don lo tawh kibang, lupna khan pan hong nuak mahmah bang hong pusuak ngei vet lo. Kei zong lah a nuak mahmah bang maitang kimu vet lo a pusuak zel cih bang khawng in ah damlohna tuamtuam tawh kiom in, a diakdiak ding ah Sia Dopi gen mah bangin le Siamah Huai gen mah bangin Pa Pum le Nu Huai om leh tuni in ah a diakdiakin Pasian thu banah kei mahmah zong tuma kum 20 val lai-a ka kithuah lai uh leh tu kikal hong bangci mu hiam, hong hilh nop, hong tai nop zong om ding, hong pahtawi nop zong om ding, i kha nu i kha pa khat ahih mah bangin ah tuni amau nupa maitang hong lak leh nakpi takin ah i lunggulh kim lai. Sia Kap Pu tuni mah teci panna kei hun lang bang ka piak nop mahmah kim lai in ah lupmun tung hong ngak uh ahih manin, nakpi tak i thanem tuam a, ahi zongin hih natna Lai Siangtho cih bangin sihpih liang lo ding ci-in ah khamuang hang. Tua ahih manin ah Topa in ah a sawt loin cidamna hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Sia Dopi bang hong zuih pen nakpi tak lungdam huai. Kei bang ka pai nading khempeuh a suk a to in ah hong pua in ah ka lungdam mahmah, hong nawn suk hong nawn to. Mawtaw khawng a kua tengteng hiam hiah Sia mah Huai a khawng tawh mah tawh kua tengteng hong laih zialzial in ah nuam takin ah hong pua kawikawi. Tua banah a diakdiak in ah ka pai nading peuhpeuh a hun lap, a nai lap, a minute lap in ah hong puak lianlian in ah ka duhduh hong leisak in ah, hong taih zel, a tui a ha hong pia zel in ah. Tua ciangin ah amah zong Pasian thupha pia ka sak, a thupha dangdangte banah den ah hong zuih ma pen a na si deih taka ei teng hih natgual a hong tung pen ama tungah tung masa penpen ahi ve. Ama na masa penpen hi in ah, a yang hong zuihzuih tak ciangin ah a lulu in ah hong dam in ah, amah a na masa pen hong dam in, nat a sawm vet lo Siamah Nu Kang tung euh tu hiam aw, bang hiam aw, aman hong nawthuak mawk in ah, amau gel kiluai dan hiam thei khang in. Hiah Sia Dopi hong dam in ah tua bek tham loin thupha mahmah sang ka sak. Tu sungah kithuah theih nading kum nih tawntung a maisak zaw hethet loh a siavuan pa tawh kinuak pen, tua in ah nget zong kul lo in ah Topa in na lawng in ah ni li sung kithuah nading letmat na na pia hi. Tua sa thupi zaw lai bang hiam cih leh, hih teng kithuah nadingin ah kum nih tawntung a maisak zawh loh a nuakcip siavuanpa tungah maisak zawh nang tha Topan pia hi. Halleluiah. A kinuak kum nih kinuak nangawn kilemsak zo hi Topan. Halleluiah. Tua zong thupha khat hi. Tun a siavuanpan ma et kei in ah a ngetzah val nangawn pia kei ahi ve. Halleluiah. Topan maipha pia ahih manin ka lungdam mahmah. Kei zong a sawt lo in ah, tu zawh kal khat ciangin ah, mai kal zawh ciangin ah, Cia Dam a Pasian in thupha hong piak leh Kawlgam ciah ding ka hih manin ah, tua takah a diakdiakin hiah, nente Sia Dopi nai dong hua, battery a bang a dim leh ka pawlpite ka lah dingin ah, hiah i media man zaihten bel nunglam bikbik pan hong kap teltal in ah, ken bel kei bel amau hong muhmuh hi lel in ah, ei mipite non na zaihsak kawm un la maw. Tua Topa min tawh, a kei lo liang lah, a no bek na zaih leu cin lah, ka khem khong sa diai ciangin ah, hi lam khong panin ah, a kei tawh lai ding, a mipi tawh lai ding hon zaih leu cin a ut hing hei. Tua, kei bel ka nung kam ah koi ka khep muk bek a dawk zong phamawh kei e. Tua hi lai-ah a diakdiakin Pasian na phatna uh, hiah worship-te, Pasian phatte khong ka muhtet nakpi tak tha ngah ing. Hi lai-ah a lam i tanau nungak tegel bang pen nung nipi hi in ah, tu nipi hi in ah, nakpi takin ah kei bang ka khitui luang mawk ahi ve. Amau a lasak zong maih tawh kithuah se loin hong lam in ah, ka ciah ciangin zong ka worship-te pen a lasa phuaih, tuate a pau phuaih, tuate a lam phuaih cih bangin ah, nam thum le hih a music phuaih a nam thum nam li bangin ah, hih makaih ding cih khawng zong no tung panin ah tampi tak ente in ah tha ngah ing. Halleluiah. Nakpi tak lungdam ei guai, Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Zing khawng ciangin ah no bekbek na na kisamsam kon la, ko innkuan zong hong phawk zel un la, thungetsakna bek loin hong sam zel leu cin, hih bangin ah khat le khat tha kila khawm ni cih Topa min tawh hong ngen behbeh nuam ing. Tua ciangin ah, Kawlgam nong ciah tak uh ciangin leihsa zong kipiak kul kei. Ko kiangah Saizang Sia Hang ci peuh leu cin uipi sang sian zong thei liang inteh. Zangkung ah Sia Mung Tawng pawlpite Kawlte khat in, ei pau tawmtawm kisinna kawmah khamtungah gospel hong paito sawm in ah, Saizangte kiangah na na dong kha in ah, Sia Hang na theihna Sia Hang inn a tung nuam hi veng aw. Ka zin ding Sia Hang hi a inn koi laita na theihna cih le Saizangte khat in, Sia Hang le sakhi thei lo kua om ding a na ci liang in ah, Sia Hang ci peuh leu cin kei pen Saizangte in ah hong thei ding in ah, Saizangte in pen Sia Hang hon ci loin Sia Hawk hon ci in ah, hawk a hat mahmah ci-in hon ciamteh in ah, tua tawh kan leu cin hon thei lo om kei vak. Ka pawlpi ah hong pai un la, tha la khawm in, hih lai-ah kei maithak hong tang a, kei a thei pen bang kekin hong pau phuauphuau ing a, ahi zongin ah hong pai leu cin, hih lai-ah Pasian hong ompihna tampi tak ko a dingin zong thathak ngah ding hi ung cih lametna tawh Topa min tawh hong zawn ing. Topan thupha hong pia ta hen. Khai leh tuni in ah thaila khop ding Pasian kammal Lai Siangtho, Johan a lian 15 a neu 5. Lungdamna Johan a lian 15 a neu 5. Johan a lian 15 a neu 5. I mu kim ciat nai hiam o, i vekin a kituakin sim nuam hi hang. Na na lem un la, Johan a lian 15 a neu 5. Johan a lian 15 a neu 5. Na khawlpak vok hehpihna tawh ken khat nih thum hon ci ning in ah, a kituakin i vekin sim ni in ah, tuate a ngaih zaw deuhin sim ni maw? Khat, nih, thum. Amen. I simkhiat Topan a kammal tungtawn thupha hong pia ta hen. Khai leh kibang dektak mah khat in ah ken Kei a, kei puak hon sim deda se ning in ah. Johan a lian 15 a neu 5. Keimah in lenggui ka hi hi. Note in a hiang na hi uh hi. Keima sungah om a, ama sungah ka om leh tua mi in gah tampi a gah thei hi. Bang hang hiam na cih uh leh kei sungah na om kei uh leh bangmah na gah kei ding uh hi, a ci hi. Pasian kammal tungtawn Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 I mi om zah le i aw kiktuak kei sa ve ngawk uh ci. Biakinn sung ahih manin hih lai pen tazazi zum hi lo hi. Thukhen zum hi lo hi. Pasian na phat ziahziah nading mun hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha veivei kon i te lau tuak liang on sa mai veng. Lau nading om lo hi. Ngaihtakin vanpi thawnin lei linglianga Pasian i phat nading biakinn sung ahi hi. Halleluiah. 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 Na khut lam inla amen na ci kawmsap ve, ki-awisi te cikte na zat ding sa na ia. I khut khawng Pasian phat nading khut ahi ve. Halleluiah. Lamto ziahziah on zum ngaihsut kei on, naupang vai zong hi lo, kisatsuahna gen zong hi lo, Pasian phatna ahi ve. Na khut khawng khin tung khua tuamin kikoih veuvau le nuam mawk ding maw? Halleluiah. Halleluiah. Aisa na mu ngei na vok uai. Aisa mu ngei te in na khut hon lam sin vua leh. Mu ngei te i maw guai. Lungdam ei. Aisa a keng a mailam a gol nih a om pen kikim maw, kikim lo? Kikim lo. Khat zaw sang gol zaw, khat zaw sang neu zaw ahi ve. Bang hanga ngaihsun lecin, bang hanga kikim lo cih na ngaihsun ngei na? Ngaihsun ngei in hon um khol keng, nek ding bekbek ngaihsun vak teh. Bang hanga gol zaw, bang hanga neu zaw? A vei lam ahi hang maw, a tak lam ahi hang maw? A pau hun kikim maw, kikim lo, kituak maw, kituak lo? A pauna niam zaw maw, sang zaw maw? Na ngaihsun ngei na? Ngaihsun ngei lo. Zong hon um mawh pian mah ing. Topan hong hilh kei leh na pen kithei zo lo hi. Topan khatvei hong hilh in ah, aisa lam vak khat tawm dinga ka kithawi teh, kei zong kua ngaihsutnate om lo in ah nitak meh dingin ah tawmsuk a ka awnsuk leh, tua aisa in ah hong tep dinga hong vau pah viavua mah zong si nuam sesa lo vaih cianga hong vau teh, a koi zaw tawh hong vau hiam cih leh, tua a khutpi a khut mailam a gol zaw nih a po pen, khat zaw neu zaw, khat zaw gol zaw in ah, a gol zaw tawh hong vau pah lian ahi ve. Tua tawm dinga ka kithawi leh a gol zaw tawh tep dinga hong vau pah lian teh, ka sungah Topa Kha Siangtho in hong hilh in ah, bang hong hilh hiam cih leh, hih vei le taka po khawm tegel pen a gol zawkna le a neu zawkna na khentel thei hiam? Topa in hong ci. Thei peuhmah keng, bang hang hiam Topa hong hilh in ka cih teh, hi mah hi, thei kei ni teh, hoihtakin na ngai in. A gol zawkna, a neu zawkna, a vitamin an nek khempeuh hih lamah, hih lamah cih a pai nading kigikhuai tan kideidan om lo napi in, bang hanga khat zaw gol zaw, khat zaw neu zaw hiam cih leh, gal khat, sa khat ahi zongin, an khat ahi zongin, bang khat peuh lei khuat dei zongin, a muh ciangin, hih lam zaw, hih lam zaw cih a nihin a zat kikim lo a, a zat phat deuh zawkzawk pen gol semsemin Pasian in khangsak hi hong ci. Topa na deihna bang hiam cih ka dot tak ciangin, hi hi, tu-in ka deihna kong gen ding hi. Hih aisa in a zat mun zawkzawk a golsak mah bangin, ka mite in ah vei le tak khut pia napi ingin, nasepna, silbawlna, sumzon paizonna in zang napi in, kei hong lim phat tata pen golsak semsemin, lawhcingsakin thupha ka zeksak ding Topa in hong ci. Tua ahih manin ah Topa phat nadingin ka khutte in Topa phat hen ci-in ah tua panin Pasian phatna ka ki-ap tawntung hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih na sana vok guai. Hih sana picin na khut lap sawm vet lo hi ve cin. Tua i pah lian ahi ve. Ei pawl in i kam bek tawh, den a i Lai Siangtho simna bang ciam cih leh, keima sungah om a, ama sungah ka om le ci. A om thu gen napi in a koi lakah om ding hiam cih leh, a sungah ci mawk. Tua ka thugen pen hi sa na hi ve. A yang na sungah om hi leh na khut lam ding na hi ve. Tua hi a sa pen na pualam ahih ciangin na khut in sawm nai vet lo hi maw. Halleluiah. Halleluiah. Na khut lam ziahziah lecin pen na khut na lap, Pasian na phat, a phatphat khut pen Topan thupha hong pia ding hi cih kideihsakna tawh a kisatsuah maimai hi loin, naupang vai hi loin ah, na khut lamlamin Topa phatphat lecin a phatphat khut pen Topan thupha pia ding hi cih kideihsak hi zaw hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ko khut lap bang zong sang lua kisa. Khat in bang gen cih zong thei nawn lo, Pasian phat nai le lam deuh kithawi pahpah hi lel. A thu thupi lo, i phat Topa thupi hi lel ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Na khut na lam zel lecin thupha sang ding hi teh. Uipi thadah, meibuah, meisau, kai ngengngang banga i viat i taka khai ngengngang lo dina. Halleluiah i zak nak leh ka Pasian kiphat hi. Amen a ci lianlian din Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khamtung khua om lecin ka laisai na khut in tupi heipi tawzin polkek gawpin singkhawng va ek lecin, tua nangawn tawh en Pasian phat hi viang no tunah. Mawtaw steering letna Topa nong koih inah, thupha sangah hih khut in Topa phat ta hen a ci ngamta dinah Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hih takta ci tengin beng ziahziah in Topa phat ding hi hang. Halleluiah. Pasian a phat, Pasian tawh a kizom khut le ban le nuntakna i hih ding tuni-in ah a thakin kihanthawn nuam hi hang. A masa in ah Daniel a lian 6na ah Belshazzar kumpipa, Darius kumpipa, Nebuchadnezzar kumpipa cihte kumpi in a sensen in ah khat a sih ciangin laih toto hi. Nebuchadnezzar kumpipa in gam 140 val a uk zawh ciangin Belshazzar kumpipa tungah tua gam kipia a, Belshazzar kumpipa in ah gam a uk laitakin kawmtungah tongtan khat bek a pha kiu nuai siah khut khat in la zong gelhin, Mene, Mene, Tekel, Upharsin. Hih lai a muh phetin kumpipa a maisia in lau hi. Bang hangah a maisia hiam cih leh Pasian in kei thu hong hilh khin ta hi ci-in lau hi. A lau mahmah mah bangin kamsangpa a dot ciangin kamsangpa in hih lai in nakpi takin na galte tunga tung ding hileh a kilawm hi. Nang in tu-in Pasian hong piaksa biakna khamkuangte le khamhaite tawh, biakpiakna vante tawh zu ne-in thaikapin na zipite na zinote tawh na ut bang na om ta hi. Tua ahih manin Topa in nang hong tawikhai a na lek zo nawn kei hi. Tuni tak mahmah in na gampa siate kiangah kipia ding hi. Nang na lutang le na luang kikhen ding hi, hong cih ciangin tua nitak mahmah in galte hong tungin ah a gam la-in ah amah that hi. Tua zawh tak ciangin ah a sen thumna ah Darius kumpipa hong tu hi kumpi in. Darius kumpipa hong tut ciangin Darius kumpipa in, tua ahih leh tun kei bem pan kipan ding ka hih manin ka gam koici khantoh ding hiam cih hong vaihawm masa hi. Lungsim hoih lungsim pha nei-in a gam mite khantoh nading a vaihawm, a deihsak mipa khat hi, kumpipa khat hi. Ama angsung bek ding ci loin a gam mite a khual mahmah hi a, a lungsim siangtho mahmah hi. Hong ngaihsut ciangin ka gam a khantoh theih nadingin, ka mite a khantoh theih nadingin pilna lo tawh kikhangto zo lo ding ahih ciangin ci-in ah, a gam sunga mipil khempeuh kaikhawm dingin, khawi ngiat dingin ah mipil teng i pilna tawh a gam kimakaih ding ci-in ah hong kipan hi. Mipil hong kaih khopkhop le, a gam sunga mipil hong kaih khopkhop le bangzah ngah hiam cih leh, pil cih taka pil le cim a thuah, a dottak a muanhuai bekbek pen 120 ngah hi. 120 a ngah tak ciangin ah a lungnuamin kumpi huang sungah ama om nading inn khat tek pia-in, an nek hun tak ciangin ah kumpipa an piate in kumpipa tawh kibangin an lim nono, tui lim nonote pia-in ah sabua zat lui-in zingin nitakin vak hi. Tua mipil 120-te in ah gamsung khantoh nadingin, mipite nopsak nadingin cih ngaihsut hoihna, pilna, siamna tampi a muh nadingin sabuai tung tengah cianmazi tawh a kituak, cidamna tawh a kituak ding vitamin a om ding an khempeuh a tui a ha-in lui hi. Ngasa na tuihuan na pia vo, a khuak manlan nading. Ka sawnzuat na pia vo, a mit manlan nading. Miankhua zuat na pia vo, unau a zong caw a hat nading. A tuamtuamin ei pan zet dong vitamin om nading sabuai tungah kilui hi. Tua bangah a kilui zihziah tak ciangin 120-te in ah um hi napi in, pilna kikim sitset, deihsakna luni mu a sen a tan kibangin ah kikoih sinsen pen 119-te in ka pilna tawh hih ciang a tungkaihte ka nek ka dawn mah ding hi ci-in a mai-a kilui khempeuh lawigam pei-in a banbanin ne a, a tuite a tui bangin ne, a hate a ha bangin ne in, ei kawng tua kawng piau kawng a kipanin ah a mai-a kilui peuhpeuh. Pasian thupha hi lo maw, Topa thupha hi lo maw, kum tampi thalawhlawh i zonzon hi ahi ve ci-in ah ne uh hi. 120-te lakah 119-ten mai-a kilui khempeuh Topa thupha hi ci-in ban nek ziahziah napi in, khat pa in Efesa a lian 5 a neu 17na sungah, note na mawk ngaihsut khelh kei un. Pasian in, Topa in bang deih ahi hiam ci-in na kantel un. Nekna dawnna nangawn ah Topa in bang deih ahi hiam ci-in ah kantel. Hihte nek huai, hihte nek loh huai ci aman ankuangah Topa deihna bangin nungtak sawm. Ankuang le sabuai le a tui a hate mai nangawn ah Topa tawh mah kizom. Nekna dawnna le thupha le kumpipa maipha mu khin hi napi in, tua sungah Topa a zahtak Daniel in Topa cih bangte bek ne in, a cih lohte ne loin Pasian a zahtak 120-te lakah khat hong om se hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah tapidawte, Pasian in thupha hong pia a, Australia gam sungah mi khempeuh a kibangin Topa in thupha hong pia a, Mangkangte innlamna sungah i teng a, Mangkangte gankhawi sate ik liangin i ne a, Mangkangte vokkhawi, akkhawi, bawngkhawi teng i duhna munmun sai-ah lei ziahziah in ah i ne a. Ute naute, Pasian in thupha hong pia mah lungdam mah hang. Ahi zongin Topa deihte in koite cih, Topa deih lohte koite hiam ci-a kantel a khentel dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Sa kawng, tua kawng, eih kawngte, piau kawngte ne lecin tuisik zitan zong sang tawm man zaw ci hi. Tawm man tam man kisai loin Topa deih bang hiam ci-a kantel dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Daniel in ankuang nekna dawnna nangawn ah a lawmten hihte vantung gam tanna hi kei de ci ne suk lualua. Aman ka Topa nite phal vet lo hi ci-in ah a lungsim khentatin Topa tawh ankuang a kizom tawntung hi. Halleluiah. Halleluiah. A lawmten Pasian gamtanna i kei gupna tan kia khang ne peuh ne cin, ne a, a ut ban a ne le a ne lo pa hong kilamdang hi. Bangci kilamdan hiam cihleh, a nenete pen thau zong thau napi-in a gil bek khong thau keukau. Mompi tui tuah banga vak kaukau. Ahih kei leh a maitang teng le a khutbom teng khawng thau in, a puan a en leng thau in limci mahmah tawh kibang napi-in, a puan suahkhiatsak leng a sung pen thankik gun hawksa bang kei. Pongman thei lo. Bang hang cihleh Topa in na mai-a kilui khempeuh le nek ding nek loh ding, dawn ding dawn loh dingte amah in hong lak hong hilh khin zo a, Topa deihna in bang ahi hiam ci-in a kantel dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nekna dawnna nakpi takin thupi hi. Pawlkhatte in hih a tumsuk siatna om kei leh a pusuak bek kidop huai ci mawkmawk. Nekna dawnna thupi kisan tunungin America heileite palian Go Suan Lian in hih Sia Dopi tawh ka kithuah bang uh a ka kithuah tho leh mun khatah vaimim le ka tam na duh le nei bilbel ung, hong huan nung na duhna vuam ci. Ka nih uh a ki-en. Ken lah duh bel duh mah ing. Kei a vaimim duh lo peuhmah in ah koi dah nungta zo lo ding hi. Ahi zongin ka ciah ciangin vaimim mah in ah non na dawn tuah vakin ka ciahte na na heuh ning ci. Ka lawmpa leulen bang ciam cihleh kei pen Tahan ah phai a teng hi. Ka Kawl taina heilei pana ka taina ka u ka nau mudah a kitawng kitai a tai hi lo hi. Ka inn luah ding heilei a nusia a Kawlzang a ka taina pen ga ka duh loh mana Kawlzang a tai hi ing ci lo. Ka ga thuk duh loh mana ka inn luah ding nusia ngam hi ing ci zeze. Nekna dawnna khawng nakpi takin thupi mahmah. Tua pen a tumsuk. Pawlkhatte in a tumsuk siatna om kei ci mawkmawk in, a ut teng ne nuam, a ut teng dawn nuam, a ut teng tep nuam, a ut teng muam nuam maw. Tapidaw nuntak nadinga Pasian deihna ahi kiuhkeuh loh lam a phawk dingin Topa in thupha hong pia ta hen. A tumsuk siatna om phalua kisa a tuat lecin. Adam in a gongtawl thuak in zu zong va zong a lawl sihpia cih bangin ah, a taktakin singgah dangte na nene lel peuh leh puksih dinga Pasian a koih dek suai lo. A limci zaw nak tam lua. Ai ang huan laizanga na nek on a cih sese pen a nekte leitung mi khempeuh tuni dong mi mawhsuak. Tua pen a pusuak ei a tumsuk nek sukha ngai ve le. Tua ahih mana a tumsuk siatna om phalua kisa ahih cianga a tumsuk siatna om kei na cih zenzen leh dente kikhop man ciangin ah humvuak ingsa cinin inn na tunte na na sin inla, na inn sungah temta hiam tulzum hiam nam a sau belbel khat khukdin kawmsa in ah a tumsuk siatna om kei a pusuak bek hi cin na gong a hensuk lecin siatna om tam. Nak siat kisa in na sin na lungteng sunlet dinga na gilpi na gilzang sunlet in ah si ding hi teh. Tua sangin khamtheih guihtheih zongsatnate na nek na dawn na muamte na gilpi adingin vitamin a kipia enzinual khempeuh a pualam a sekhen hi loh na hih manin na nuntakna hong keuhanan ding. Keuhanan bek tham loin temta zum tawh kisunsuk lecin na gilpi na gilzang dawtlet dinga tua khamtheih guihtheih etsit dat a tam mahmahte na nek na muam ni loh tak ciangin ah a sutna ciangciang bek hi loin a sutna val a kim a pam nangawn na sin na lung na tuap na kalte keusakin muatsakin ah a tawpna na sih lawh ding hi. Tua ding a bawlpan thei luaih manin, pam maihsa luaih manin, nang a manpha in hong bawl nuam ahih manin ah Topa in hong deihsak lo hi. Efesa a lian 5 neu 17na sungah. Tua thu za khin a na hih teitei a kei bel an zongsak ka kiphamawh zaw khi na cih piaipuai leh. A nete le a ne lote hong kilamdang. Daniel in ne maw ne lo? Ne maw ne lo? Zong na aw ngaih kei liang sia le koi cia sa kg khat khat ding gai na piu cin. Ne maw ne lo? Daniel in ne lo. A lawmte tawh kibang maw kibang lo? Kibang lo. A lawmte pen a thau zong man lo, mompi tui tuah bang kaukau keu. Amah pen hoih cih taka hoih, a hoih dan pen kigen zo lo. A duang hoih, a mel hoih, a ngaihsutna hoih, a lungsim hoih. Mi ciang tawn vaksa ba vak za za kei hoih lua. Mi khempeuh in mu nuam. Meigongten zong mu nuam, nungakten zong mu nuam, nupi papin zong mu nuam, kumpipa nangawnin muh nopsa. A ngaihsutnate mi khempeuh in nuamsa. A kampaunate mi khempeuh in nuamsa. Bang hang? Topa zahtakna tawh amah nungta hi. Khutbetna tawh pahtawi khawm ding hi hang. Halleluiah. Pasian zahtakna tawh a nungta dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pasian khat um ing, manta, ut banga ta. Beh zah mah le khamtung mawtaw. Pasian a om hi cih na theih a na upnak le amah zahtakin na nungta ding hi. Tua din Topan inn ah hong ciahsak ta hen. Halleluiah. Daniel in Pasian a zahtak tak ciangin bang zahta in ah thupha ngah hiam cih leh kumpipa in hoihsa hi maw? Hoih lua kisa, zumkha na thusit thuak. Daniel kisam, no dan le appointment pia. Tua ni tua khan Daniel hong pai hen ci. Amah zong bang hi pek mah ding hiam ci a va pai leh kumpipa pen sofa hoih mahmah tawh na tu a mai-ah thusit khan ding ba tusak kei. Kumpipan thusit dang bang dang om lo. Ka tano Daniel nang bang hanga i zahta a hoih hi liang? Ei pawl bang hanga i zahta a hoih hi loin bang hanga i cisiat liang na hi a ci a liangko khawng a sin lup dekdek a um. Pasian a zahtakte mite lakah Topan khuavak bangin tangsak hi. Halleluiah. Nang bang hanga i zahta hoih nei hiam na thusim hong gen in cin kumpipan thu dong hi zen. A dot le ka lai sai. Kumpipan a thudot a hoihna gen ding hi ta. Koi lak pana lawmte sanga buaih sang zaw a pilna thuthuk pana a lak hi lo. Pasian zahtakin ka Topa ne in a cihte ka ne a, ne ken a cihte ka ne kei hi, tua hang hi lel hi a cih ciangin kumpipan ka lai sai ka tano. Nang i zahta Pasian zahtak, hong zahtak mahmah ing. Ni khat nite Babylon kumpi a sem zo ding zahin nang kong muang hi ci-in a muanna pulak hi. Ei tun kumpi sem ding cih thadah innkuan sungah i nu i pa nangawn in hon muang zo lo. Babylon gam uk ding cih thadah nitak khat i vakna nangawnah a koi tengteng a pai nei vuam cia i nu le pa ihmu mawh kei a koih ni lo. Tunin Topa deihna in bang ahi hiam cia kantel a nuntakna siamin Topa zahtak dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Daniel in a hoihnate a pulakte kumpipan muang ta. 119te, 120te lakah 119te maipha ngah nawn lo. Pasian a zahtak mipa, mite mai et ding sangin Topa mai et ding hoihzaw hi cia, nekna dawnna sabuai tung hi ta leh a nop a dahin Pasian a zahtak mipa maipha kipia ta hi. Halleluiah. Daniel bekbek na mitkha na ngaih sunsun kenla nangmah a hong kigengen hi. Koi hiam tangtawnga pheisam ai khong dan koi lo takteng khong na ngaih sunsun kenla, Pasian na zahtak leh Topan nang khuavak bang hong tangsak dinga, Mite maipha ama maipha hong musak ding hi. Maipha mu lua kisa ka kumpipan muang kei. Lawmten haza. Hazat ciangciang khawng tawh amah a mit phe vet lo. Thupha sang dingte pen hazat taksen a Topan koih hi mawk hi ve. A kitelna guai. Thupha sang dingte Topan hazat taksen a koih hi ve. Hazat taksen a i om nai kei le pen thupha sang nai lo. En tuang kihazat cianga peuh lel dia kithawi in pukpih dekdek. Hong kize-et le hong kimuang kuan hi cih tel inla tha la in, halleluiah. Khuam khat na phuh ciangin khen kip sitset, nusia pah lo. A kip hiam ci nih vei khawng ngawk phot. Hong kingawkngawk tak ciangin nang muan tak hong kisakuan ta hi cin Topan hong telsiamsak ta hi. Ei pawl bel zetna zong thuak lo khang e. Hik tam lua thak lo va cih bangin ah bangmah zet tak zong hong sa nai lo hi va. Lengtong kam khen mah in. Topa, a Topa ahi zong, a Satan ahi zong, nong ze-et veve uh leh Kawlgam menta mite tawh hong ze-et dih ve vua le kei hong zo ding nai ve vua a cih leh, Satan in zawhsa i ciak hong na hong kithapaihpih man nawn kiak ci-in tuate tawh hong ze-et nuam kei ci lai ve. Ze-etna khawng a maimai in a thuak hi dek suai lo. A gualzo dingte bawhlung suih ciangin bawhlung suih nen ngeina vua. Bawhlung gawl a kikhup ding kuan takte, a nung pana amah zah a thahat a kimuang mahmah tengin delh a kengsia a pangpan nek kei, deih zat delh khaktan. Tua tak ciangin kei hong haza hi uh teh ci-in nuak mawk le bang gawl mawk ding. Tua taka gawl tuan dia nai mahmah takte amah za thahat sawm val bangin hei ci kei thasan kei za a delhte gualzawh nading nai ta hi. Halleluiah. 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 Khut zep loin, letpaih loin, kung a naih tak ciangin a langpang a keng a siah a pangpan a nek deih teka a tuh amah za a hat sawm val bangin hong tuh a, a tuh zawh loh ciangin vitsa in hong suih phei leh gawl tuanin amah bek hi loin, tualpi laizanga a team teng bek hi loin, a gambup bek hi loin, bawlung suzen khempeuh ka laisai nungak hoihte nangawnin gawl ei ci kei. A nel bang ip kei sagih gih phen zawh loh dinga gawl ei. Tua zahin pahtawina a ngah nading pen amah za a thahat mi tampi tak mai-ah a tai hong kul ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Ze-etna a thuak zo mi in thupha a ngah ding hi. Jakob a lian 1 a neu 12na sungah. Joseph pen Hebia mi hi a, Samson pen Hebia mi hi. Joseph Pasian mi hi a, Samson zong Pasian mi hi. Joseph tangval siangtho hi a, Samson zong tangval siangtho hi. Ze-etna hong pai in ah, Samson pen Delilah nungak hoih mahmah tawh kize-et a, Joseph pen Potiphar zi, mihau mahmah pa zi, liak leng khum ding a bang liang. Sen nungak a bang liang khat in zola a nihna numei tawh kize-et tuak hi. Hebia mi tuak hi, tangval tuak hi, Pasian mi tuak hi, numei tawh kize-et tuak hi. Samson puka Joseph in zo ahih manin amah bek hi loin amah le a mibup khempeuh kumpi huang sung a lut theih nadingin ah tua ze-etna a zawhna pan a thupha lampi kihong pan hi. Ze-etna na tuak tak ciangin vantung gamtan nai kei ci-in ah tua khong tawh na nuntakna lungkimsak kei in. Pasian zahtakin nungta in, Topa in hong lamto ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mite in ze-etin, Daniel in thupha sang mah kumpipa pai le pen kumpipa in a muhte ling kei ahih cianga a lawmte in haza, guai ei pawl pilna kikim tektek man lian hang ei. Hih pa a bang hi kantuan se hiam? Thu khat i ngaihsut kei le piang lo ding hi ci, ci le sa tawh hong vaihawm. Hek dih ni ngei ci. Ahi pa i hih zahta a kumpipa maipha a muhna, kumpipa in si deka a muanna a hang bang hiam ciang kan ka nute, amah Pasian tawh na kizom sim ni loh hi. Halleluiah. Pasian tawh na kizom sim ni loh hi. Hih pa Pasian tawh kizom ahih manin tua lo ngal i mawhmat theih nading thu om lo hi ci-in ah kumpipa kiangah hong pai-in a hek nading un ah kumpipa, tuni a kipan a Daniel bang gen nai lo liang. Tuni a kipanin ni 30 sung kha khat bit nangmah Darius kumpipa lo ngal pasian dang khempeuh kuakua tungah thungen thei om lo ding na gam sungah bylaw khauh mahmah in thung inla, a kantan a om a, a mang zo lo vam leh humpi gilkialte sungah khiatsuk dingin thu khen in ci. Kumpipa in zong kei zong kipahtawi nuam hi zahta, kei hi zahta hong kipahtawi, ken bang nial thei ding kei hiam ci-in, hi sa in lai deihtakin at in a zungbuh tawh letmat thuh in ah hawmkhia. Wanthan khempeuh, kumpi nasem khempeuhte le ka mipilte le tavuan nei khempeuh ah va hawm ta vo ci, laihawmte poste na va pai va hawm. Daniel kiangah dal khat hong tung, lai ip khat. Tuni a kipanin ni 30 sungin Babylon gam sung tengah kuakua kuakua in kumpipa, Darius kumpipa min lo ngalin thu ngen thei lo ding a, lasa thei lo ding hi. A ngen teitei a om leh humpi gilkialte sungah a na lo takin kikhiasuk ding hi. Lai-at keimah Babylon menci letmat kithuh. Ei bang hi leng bang ci ding. Huai, hong uk kumpite thu na mang un cihte i pilvang kul ding hi ci kiaukuau se. Pasian tawh kikhen nading ahih nak leh kumpi simmawhna hi lo, thusim lohna hi lo. Pasian nambat khatna i koih hong kul ding hi. Pasian nambat khatna Daniel in koih ahih manin kumpipa i a mengsa ahih hangin Pasian tawh kigamlat nading ahih nak leh kihta loin a Pasian zahtak zaw ahih manin tua laidal zial cipin nuai zanin ninbung sungah lawn a, Jerusalem lam ngai-in ni khata zingkhawnga thu khat vei bek a nget. Tu-in zetna hong nai zo hi cih thei ahih manin ah ni khatin a kan zaw in thum vei thu ngen hi. A thunget ciangin ahi zahta upadi khauh kawmkal hong kikoih khong het lo deihte, i lungsim tawng Topan thei le laihte cin kiu khat khua khuk din khian khuana thu ngen lo. Daniel a lian gukna suan a sim lecin, paden khempeuh hong a, kongvang khempeuh hong a, nakpi takin Jerusalem ngai-in, lam ngai ni khatin bangzah vei? Thum vei thu a ngen hi. Sim nget khualkhual dek lo. Na dang khat bang le a kitoto tawh kibang. Hon mulel ta leh a ci tawh kibang. Ahi na le uai. Paden hong ci tektek mawk a ve. Kongvang teng hong ci mawk. Ei pawl in thu i nget dingte kong khak lo a om thei lo. Koi ci da koi pa i lak hiam bang hiam thei khang. Aman thu a ngette kongvang teng hong, paden teng hong. Thuciam Thak sungah na meivakte uh mite muhna ah a tanphat nadingin khosangah na vak un ci lai. A lau pian hiam bang hiam, thu ngen ni kong hon khak un bek ci khualkhual se na. Tua bel mawh nai sap kei te kibang lo deuh ka cihna bek hi. Aman deihtakin hong. Thu hong nget ziahziah a, Jerusalem lam nga thu hong nget leh a langpangte 119te, amah cia zah mah a pil, amah zah a a siam, amah tawh a sen a kikim, a za thu a kikim, 119te. Hih munah en un, ute naute, Pasian a zahtak le a zahtak lo, nopna dahna, Pasian a mitsuan le a mitsuan lo, a bulphuh le a bulphuh lo, Pasian tawh a kizom le a kizom lo hi kilamdanna kong gen ding a, na deihzawk na teel thei hi. Halleluiah. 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 Ka lai sai. 119 te nong mih ta, hong mu ta. I sawmsawm tu ngei pai vuau, mateng ka up ma thu zong hi kei ei. A taktakin tuak lian a ngei ci, man lian. Kai kei, vel kei, vok kei, zu kumpipa kiang tun. Kumpipa kiangah a mel hoihna teng zong bei, si le nai tawh kidim. Nin lak tho lakah sawn pazin, tuan pazin, sun, sui pazin, a ut bangin bawlin kumpipa mai a tun teh. Hih pa in na thu upadi palsat hi, bang cih ding na hiam? Kumpipa in ni nih tawntung lungngai a, ngaihsut theih nading dang lampi om lo. A om loh ciangin a ciamsa bangin humpi gilkialte sungah khiatsuk ding hi ta. En le hang guai, Pasian in tua lai munah nang le kei lam din kingaihsun leng, Topa, kumpipa lungsim, thukhenpipa lungsim na na khel inla, Kha Siangtho in na lawng inla, hong khiat ding tawh ka kipelh theihtheih nadingin ci nuam ding hi ve. Aina le en pen Tapidaw nuntakna sungah haksatna kihta mawk hi ve. Haksa le ka laisai lit sawk khelh banga tum kik pahpah nuam hi ve. Thupha sang dingte le mi gualzo dingte haksatna hangin thakiam ngei lo hi vaw. Halleluiah. Tua ahih manin Paunak Lai Siangtho sungah a lian 20 le lian eu 10 ah, haksatna na tuah ciangin na lung a kiat leh a gina lo mi na hi hi. Na i mutua suak nai na guai. Halleluiah. Halleluiah. Hon pulak sin vawla, haksatna na tuah ciangin na lung a kiat leh a gina lo mi na hi hi. Na veina takate a liangko na beng kheuhkheuh inla, khatvei na pulak lai vo. Haksatna na tuah ciangin na lung a kiat leh a gina lo mi na hi hi. Hoihtak ciamteh tan. Halleluiah. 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 Daniel in Pasian zahtakin thuman tawh nungta hi. A yang kumpipa lungtang Topan khel maw, khel lo? Khel lo hi. Khe ding a cih mah bangin khia. A taktakin hih munah Pasian i thusim bang om hiam cih leh, kumpipa lungtang khel henla, ka Daniel ka it mahmah pen tun ka ci tul vei zongin ah khe kei kik ning, no teng sa it zaw ing cisak le piang thei ahi ve. Topan hih thei ve. Bang hanga hih lo hiam cih leh, tua bangin kumpipa lungsim khel leh kua suakta ding hiam cih leh, Daniel suakta mah ding hi. A yang Pasian in Daniel suahtakna le ompihna, Daniel a ompihna hangin, Daniel bek hi loin, Daniel thuakna hangin Babylon gam buppi Tapidaw gam suaksak nuam thusim nei gige. Tua ahih manin ah Daniel i thu kikhen ding pen kumpipa lawng nai lo. Tedim ten hau lo ding kisa si phot zawzen a cih banga, gualzo lo ding kisa kumpipa i thukhenna bang Pasian in don nai lo. Halleluiah. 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 Kumpipan tua lamtak thei lo, amah nangawn Tapidaw suak nading ahi lamtak thei lo ahih cianga, tun Daniel na khiatna bangun man hi. Babylon gam sungah upadi bai lo, zui lo ahih manin ka kamciamsa le ka letmat thuhsa om bangin, humpi gilkialte sungah va khia ta vuau. Letmat thuh a meng pia paisak. Lawmte gualzo kisa. Nang hih zah a Babylon kumpi kihta lo, Babylon bylaw kihta lo. Pai diau le humpi gilkialte tawh nang lam tawntungah mawhsakin, cilphihin, velin, satin, tuanin, simmawhin lam tawntungah si lo beka koih zawh ciang humpi gilkialte kongvang a tunteh, tua taka khesuk ding kithawi ta uh hi. Humpi gilkialte hih ci et lecin ngaihsun ziau lecin lusuksan lel ding hi teh. Ngaihsun taktak lecin humpi gilkialte kongvang ngaihsun lecin tua daksuk dingin kingaihsun ve. Nang tha ngah ding maw? Na lusuk suak khol lo ding hi tua ngaihsun lecin. Khang maman khol lo ding hi teh. Ensuk le humpi gilkialte khawina zingbei bai lakah humpi gilkialte bawngla ciacia ding san hanan kei. A pakte temta ciacia ding pak ziazua kei. A misa nek bangte uh nakguh khawng mi luguh khawng lisia suak kei. Tua lakah mah kihingkhiat suk ding cih nang lusu ngam ding maw, tua takah khang ma ngam ding? Kikhesuk ding. Domto uh. Nang Pasian nei a, Babylon kumpi le bailo kihta lo a, a nungta Pasian cia Jerusalem lam nga a thungen ngen pa, na Pasian in hong hong lel ta hen o, pudung kei pa lo. Khesuk. A khiatsuk leh amau gualzo kisa. Tun bel i ngaihsutna Topa non tangtun pia i ci vial. Kigualzosak mahmah. Ka laisai tua kigualzosak tun humpi gilkialte sungah khesuk khin ih ciangin lametna Daniel a ding khat zom nawn kei. Man a ngei, zo a ngei ci kei. Kumpipa tua zan ihmu thei lo. Ngaihsun. A bang hanga ka mipil 120-te lakah 119-te sanga pil zawpa, Kha Siangtho a neipa, Pasian a zahtakpa, a citakpa, ka muan mipa, bang hang humpi gilkial sungah ken khesuk ka hi a, bangci kumpi hai liang ka hi a. Kumpi takpi ka nuaisiahte khemsa ka om lawmlawm liang. Kheh veng aw ci kei. A sa khong bal kek nuam kei. Na sa lo mahmah tua zan ihmu thei lo. Kumpi huang sungah bang zahta muaiza tongtan sahta le ihmu thei lo. An lim meh lim khawngte in amah hehnem zo lo. Kumpipa a heh luat tak cianga, kumpipa a no dinga, a hehnem dinga, a suhdaw phuaih le a kah phuaih, a lam phuaih a nih uh hi. Kumpipa tua zan heh lua kihehnem zo lo vaih cianga, khuai a zi paw emergency. Kumpipa hehnem dingte hong pai vuau, deng, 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 sa patau dal kisat. Hong pai music phuaih le, lasa phuaih le, a lam phuaih. Kumpipa heh lua kisa om kim lai pen, tuate hong pai le lam a siam dan, la a siam dan, music a siam dante uh. Kumpipa a hehnem zo la siamte le music siamte hong tun teh. Kumpipa heh luat cih kithei khin tai cianga hehnem dinga deihtaka start ke dong kipan ke. Music tengin deihtaka music tum, lep ci ningning mat pong ten cite kita. Music panta. Lam siamte ka laisai lengkhaw bang hong kipek kei ta. Zingkhawnga kumpipa a no a, a nuisak pahpah, tua ni kumpipa kuaman no zo lo. A heh suak a maigum. Na vek un hih bang lam diakduak tawh ka lung ka seih la piau zo kei. Paikhia un ka muhna mahmah om kon ci maw. Lau lua paikhia uh. Kumpinu kiangah tai. Kumpinu aw, ko tuni kumpipa no zo kei ung. A bang hehna liang na hiam, tuzan heuh senpi lo nei vuam bang. A koi dih vua le tua bang hehnem zo lo nau le music song le la siam teng lam siam teng hehnem zo lo nau le na ciah nai kon la kei man va hehnem ning, kei va kithawi ning ci kumpipa limlang, kumpinu limlang man ma dah kithawi kei. A sam teng deihtaka khatvei le phiangsak, khatvei le tonsak, khatvei le kizialsak, khatvei le sansak, khatvei le a sawtnate a sam bang hoih lua kisa, sahang bang a gial liang. Deihtaka kizut kei. Deihtaka hong kizutzut le ka laisai Coca-Cola tawh sipiling song tawh bang tawh. Maiza namkim teng hong kizut le cikpi bang nam lianga hong paikhia. Lenggah zu tawi. Kumpipa kianga, kumpipa nang bang ngaihsun na hia, bang sinkhamna nei na hia? Na lenggah zu dawn inla kilungnuamsakin lum dih ve. Ci-in va no phei in ah, a kawngki va nawl phei in zawhngeu huk bah va kitat phei. Zingkhua kumpipa pen a lungdam pahpah, tua nizan kumpipa kuaman no zo lo. A zi nangawn hong pai hanga, a tu zong puam ngam lo, heh lua. Bang hanga kei heh laitaka ka ngaihsutna nawngkaisak dingin nang nangawn bang hong pai. Manlang, satgawp ut nai kei le paikhia, na samkil thekthak tawh bang tawh ci kei. Nawtkhia. Kumpinu zong lau lua, meidel lianga tai vingveng. Kuaman kumpipa no zo lo, lungdamsak zo lo. Kumpi inn sunga heh kei, bang hanga ka Daniel 119te sanga manpha zaw, bang hang humpi gilkialte sungah khemawk ka hiam? Ngaihsun seihku ziankhua ngaihsut cianga, tu bangin hua humpi gilkialte a talkhat belbelin tu bangin khai ziahziah dinga, Daniel i a ngalguh, a banguh, a guh a tangte kawl tu bangin tep ziahziah ding na sa veng aw ci kei. Zan thapai setkan khat zong mit zung khup lo. Heh lo mahmah, a ha khong gawi kei. Zingsang khua hong vak, a khong khuang ni hong suak. Minute khat setkan khat zong mit zung khup lo. Zan thapa za ihmu lo hiala ngaihsuna sinsosa khua vak kei daih cianga, kumpipa tua ni hong suakte hong pusuak khia. Tua ni a lah pian cihte om man lo. He suak teng le tua zan kinot kitai mang teng tawh ni tum aih tak cianga, khua vak kei aih cianga, kumpipa sam la kihiat lo. Mun pheleh tun bang nemnam kei. A mai zol kei, mai zong phiat man lo aih cianga zan thapa za ihmu lo mut nang tawh. A mai bang ka lai zol luak i sai khawngah gual khat i kan khopkhop nading zol deda kei. Heh lua gum kei zong tum pah ding bang kei zong pusuak khia, kumpipa maitang singgaw suanggaw bang kei. Zing khawnga kumpipa khuasung a vak takte, khuasung mite, gamsung mite in salam pia ziahziah a, a mai-ah a sikhu ziahziah. Tua ni kumpipa kuzan daw la keng lo, longchongzi la keng lo, a nungzui la om lo, security lam lo, amah guak hong pai kei, heh tuak kei. Zing khawm in a pai ziahziah pen tua ni kuaman neh ngam dih lo, a maitang singgaw suanggaw bang. Uipi nangawnin na ngam lo a meikhupa tai. Na sa lua kumpipa ha gawi kei zong pai phei kei. Hong paipai le humpi gilkialte kogong zantaka Daniel kikhiatsukna hong tung ta. Ka loi sei ka tapa ci kei. Heh lo mahmah. Humpi gilkialte kovang pana, humpi gilkialte kovang kong honna a kong thakhat thuak kuamah zong sawl lo mahmah hong it luai cianga sihpih suk ding amah mah tuak suk ding ci le la tuak ngam deuh lo. Tuak lo ding ci le la tua taka zantaka a it mahmah Daniel kikhe suk, kimawhsak, kisimmawh ci ngaihsun a khuakin pua zo lo. Kumpipa takpi kap ta. Nu ei, na sa lo veng aw, na sa lo veng aw. Lei ka sik hangin, ka kisik hangin lei bek sik ing. Ka tapa nang sih nadinga kei na pu in vaihawm kha. Ka kisik hang lei bek sik ing ei ka tapa. Nang la kawl tute pa humpi gilkialte nong tep kangmang dinga. Na guh na tang na ci na samalte humpi gilkialte gilpi gilzang sung tung mang khen dinga maw na sa zen si nge. Ngaihsun. Hei ka tapa, na luang na ban ken cikte mu nawn zo nawn kei ning ei. Kha nei mui nei bekin nam na mo ka tapa. Na kha na mui bek na biak Pasian kiangah tung na mo ka tapa. Lengvan siang tuang na tung na mo. Kei dong sim le na tul lo ding hi ngei. Thangvan a dawn bang kituah ni ngei. Hong min sial suk. A khitui guahsia ni sagih cin banga kesuk ke. A khesuk pa khi le nap tawh kidim. A khiatsuk pa humpi gilkialten kawltute pa tepzan mang dia sak leh. A khiatsuk pa humpi nelkaite laka tunsukte. Humpi gilkialten thakhata bawh a a keilum ding a petlum ding kim lai. Lawmte kipet cih thadah. Cika tentan kahkhawm ngei lai lo napi in kiho thei in ki-fellowship ziau maw? Humpi gilkial a mul pha tata kihta khuai a teek a ham tata bangin. Nang la zan puan hong keng kei cin ko zong la zan puan banga ka neih zawn sum pe ve ka mul teng khawng lukham sin aw ci maw? A mul pha tatate khawngin luppi in pai dih vo len neh dih vo guai khuadam tawh bang tawh cinah a mul pha tata teng puanbu a nei kei in tua lakah mah ihmun nak sia deldelin zanah a manga tua kumpipan a heng pana kapsuka a khitui takin Daniel awm tusuk aih cianga zan a manga aman tua lam thei lo aih ciang ihmut nuam lua zana la kivel kisat gawp aih cianga ihmut nuamin a mangtak cianga guahzu dan khat le gamla khua nawknawk le koi cia a awngawng a patau khawng le za-in a bang hi mawk dei ta ci. Zingsang khuavak zingsang khuavak telkuan cianga ong khang lo. A khan lawh leh ka omna koi lai ta ci a kimate khawng a et cianga kua muaiza kua bang om lo humpi gilkialte mul teng kiphah zihziah tua lakah mah cin lum ihmu nak sia dede. Kumpipa khitui hong a awm tung hong tuksuk hong taksuk ni loh cianga tamtak lo mahmah tai cianga khuavak kuante hong na si dek ke daih cianga nuai bang tuak ka ci a manga la guah lak khawng thuak thuak mawk kaih cia guah lak khawng paipai cia a bang hi peuhmah diam cia a mit hong nuai-a khang lo diang kithawi leh aw khat za nuai cih teng leh a bil puak lakin a et toh leh humpi gilkialte kikhiatsukna ah kumpipa Darius kumpipa kah mai bek hi lo a khitui na luangsuk khuapi guahzu ding bang na muatsuk lialua. Ka tapa nang si zo maw, na kha na mui bek na Pasian kiangah tung na maw cia nak tam lo kei na min sial kei. Ei pawl bai leng awi mah sing awi mah sing ci mawk ding. Pasian tawh kizom taktakte awi mah sing hi loin thakhatin he ka to kumpipa Darius kumpipa sawt veipi nungta in na khansau ta hen. Ka Pasian in humpi gilkialte hapak tawh ka kisukkhak loh nadingin a vantung mite humpi gilkialte cingsak a sihna limguam sung ka tun hangin tang bang damin gamgua bang ka hing hi. Khut beng ziahziah in Topa pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Kumpipan za huai ka mang a bangah ka tak ahi a, ahi taka dawi om ahi a, sikha om ahi a, kau om ahi a, lamdang sa lua. Hih humpi gilkialte la cikmah pau thei cih lam ngei lo a, bang ahi a ka zak lau si nge dawi na kau na hi a. Dawi hi keng ei, kau hi keng ei, dawi hang kau hang hi keng ei. Na tapa hi ngei, kumpipa na cidamin sawt veipi nungta in a cihte nuai phaksan ning zong liang aw hei. Ka tapa nang a na dam lai maw, kei kisik a, lei bek sik a, ka kahkah laitak nuai na mel mu si ngei, nuam lua, nuam lua, nuam lua ing ka tapa. Tu mahmah nong kah to pah ve leh ka tapa nial a ci ke. Nuam lua. Kah to nading bang lam lo aih cianga tua nuai le tunga pen kiset tuai ke. A le kumpipa lungdam lua aih cianga hei! Zan nitaka ka tapa Daniel a khesuk teng na vekun hong pai kinawh. Lawmte, hoi dih vo i ngakngak i lamet tu ahi. Zana kumpipa thu manga i khiatsuk pen kumpipa nun koih khong kenteh letsong hong pia inteh ka cih giugiau mah hi. Letsong a cihtak lo ahi zong khat tek bek kingah kha ding hi, kinawh mengmeng un kumpipa hehsak khan uh teh ci kei. Kumpipa mai-ah hong kigual kei. Kumpipan gen takpi zana Daniel a khesuk no teng na ina vuam. Himah hong kumpipa na cidam ta hen. Bang hiam khat tek ngah dek kilamet kim lai. Kumpipa zana Daniel a khesuk teng no teng na hi uh leh manlang takin khaual sau mahmah le to mahmah ding la unla, Note ngiat in ka tapa tua khahual tawh manlangin kaikhia to kik ci maw. Levi ba bang a ci a, tua si thei lo maw, daw za ka vai a ci kei lamdang sak e. Khahual la. Khahual a lak le kumpipa in zekai sa luai cianga kinawh mengmeng un. Sawm ka cih ma-in kaikhia meng un ci kei. Khe suk kei ba si peuh lo vai a, a koici peuhmah mawk a, Daniel ci a vek ua len kei. Khahual hon khe suk ta. Kumpipa in a meng thoh. Ka tapa, ka it ka tapa, tua khahual na mu nam, hong kahto in aw ka tapa, kei nuam lua. Khahual hong khe suk ta. Daniel, ei ba leng hong kahto mah ni ngei, hong tungto photphot leng zan a teng tawh kimu masa ding. Ei pawl tapidaw nuntakna tua bang dan. Amah hong thoto in khahual hong khe suk, kumpipa in ka tapa hong kahto vo a cih teh khahual hon man. Zan a hong khek teng cih peuhmah a ngaihsutna sungah phawk kha man lo. A lamto kik Pasian hong phat. Halleluiah. Bangci phat a, Saul in kon sa dia. A sanna lam ka kahto hi, nisim a thak ka tungto hi, zan nitak a hong khesuk tengin a sang pen dong mah ah kei hong kaito. A khesuk teng mah a kaito dingin kumpipa vaihawm hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian a phatphat le a tungtung to ta. A kua teng nai vua, koi pan hong pai nai vua ci om lo, zan a kivel kisat teng na ding thengthang. Kimeihset man om nawn lo, kumpipa vaihawm kei. Manlang takin ah sakol lengte vawh, la lengte vawh, kalauk lengte vawh, a sang penpen le nopci penpen ah ka tapa Daniel tuangto sak. Na vekpi un a nung panin pawlkhat in sawn, pawlkhat in a mai pan kai. Daniel a sang penna mun a kituangsakin kumpipa inn zuanin sakol lengte, kalauk lengte, la lengte tawh kipaipih ta. Mawk paipih hi lo. Zan ah lam tawntungah a vawsuk, a vawto, a mawhsak tengin leng a nung pana lilianga sawn kei. Pawlkhatte na mai pana kai kei. Amah a tungah tuangsak khiukheu. Ei ba leng ai phet takin ei san vo, san vo ci ding. Daniel bangzah ta Pasian tawh kizom zo. Zan a a guallelhna lampi ahih manin Pasian phatin na guallelhna lampi gualzawhna tawh na tawn ding. Thahat inla hang in hong ci. Lau ken la lungkia ken. Na mai-a gualzawhna in hong ngak cih tel inla lau kei in. Halleluiah. Halleluiah. Kumpi inn zuan a lengte tawh kipaipih ta, di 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 sa, khuke a kipaipih. Kumpipa huang sungah hong tun takteh kumpipan TV teng khempeuh, salawng teng khempeuh le vai teng khempeuh ah, radio khempeuh ah tangko ta. Tu-in gambup khempeuh in ngai ta un. Tua a kikaikhawm gambup khempeuh mai-ah Daniel puan hoih penpen le puanpak siangtho penpen tawh zemsa in mipi mai-ah meihset ta. Ka tapa Daniel i a biak Pasian in humpi gilkialte sung panin amah hingkhawi in suaktasak ahih manin Babylon gam sung khempeuh in up le up loh kisai lo, kua kawng siling khusei kisai lo. Daniel biak Pasian a bia lo khat tanu khat tapa zong om thei nawn lo. Babylon gam sung buppi tapidaw gam suaksak dingin kumpipa in bahu a meng tawh tangko in kipsak hi. Khut beng ziahziah in Topa pahtawi ding hi hang. Halleluiah. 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 Bangzah tan kikhesukin kilamto taleh Topa tawh a kizopna a khahsuah lo mipa, nekna dawnna sungah bangzah ta-in a lim a al a tui a hah a san a kang a gialin om taleh Pasian tawh a kizom mipa, kam khat zong gupna thu gen lo sa-in gambup pen khamangthang manin tapidaw gam suaksak hi. Topa tawh kizom taktak lel lecin Australia gambup zong ni khat ni teh nang hangin hong khanglo lah lo ding hi. Halleluiah. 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 Tutakin Mangkangte khawng in hong haibawl lel ding in ah, hih Zomite khawng a bangmah thei hi kia ke. Kan la kang lo, vom la vom lo, laklawh khawpa khintungpa lakkhiat bang phelphol geuh hong ci lel ding uh. Ei bel Pasian minthang lo ding kisa Mangpau bang thei lo phot zawzen. Hihte in bangmah peuhmah a kimang ding hi kei ci ding amau. Tu laitaka hihte theih loh kalin ci ding a, sum khawng na zongzong, hauhna pilna khawng na zongzong, na zongzong ding in ah, Pasian in a tate in a mai na zongzong peuh leng, amah tawh na kizom peuh leng, a hun a cin tak ciangin amaute minam hauhna khempeuh zong nang adingin Topa in hong pia thei lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Zogamah, Khamtung gamah, no bel a tamzaw Kawlpi khawng, Zangkung khawng pa khang hi uh cin. A yang ken Zangkung khawng, Kawlpi khawng zong tua zah pin nopci sa lo khol keng. Khamtung zong la nuamsa keng. Zangkung bang pen ken nopci ka sak loh dan. Mizo gam, India gam, Mizoram state bek ah zong kum 10 om leng pen license card ngaihna, zinan le dailuah le antang le cikhum le ci phayawngtai tawh kithoh thei hi. Tuhun ciangin nilawh cinah mihing khat in bangmah sem ta kei leh nilawh a ngah uh tak ciangin ah, ei lamdan le bonus bang dan khat in ah nitha 200 ta pen gam mite khempeuh pia hi. Ei pawl Zangkung khuapi ah kum 20 na gam a yangin kum 20 teng vo, sazia nong kitaisak lai ding. Tua dan mel thei loin i lawmte nong gaklum dekin gunkhawm saksiah tu dong kattaza zong nei zo nai lo a. Guahzuk mu duan ciangin gan gawl a mi pai kul ei ci puaipuai a. Kattaza lampi khat zong Chin State bupin zong a kinei zo lo. Khamtung gambup ah mi hong khemna na pam a sikha cih banga hong khemna khong umin, Saizang khuataw a Ngalzang a vanleng kuan hong bawlin tep cih khong um lai. Kei bang ka up loh dan. Vanleng kuan cih thadainah Mongzua le Kawlpi kikal, gunkhawm kikal zong kattaza om nai lo pen tua van dawnah, mual dawnah bang vanleng kuan hong koih peuhmah ding. Bangmah ka theih loh san ken um lo. Pawlkhat ten lamen lai. Tua bang kawmkalah ei unau khat suahpui khat hi hang i cih kankan hang kihuhna kingen leng ka khuapiten, ka khua mihau khat om a min gen kei vang. I pu, i mihaupa kiangah minthang mahmah na ven. Huhna va ngenin sum lei va tawi leng hon pia nuam kei bel ci nuam khang. A kep loh laitak ta tawh kisiden ci maw. Kem kei laitak ing hi kinken a ve. Kuamah inn kiluah ding nangawn zong a val khonga kihuh zo lo. Tua kim lai-ah Pasian in minam khat thupha a piak nopteh kumpipa Babylon gam sung khanlawh nadingin Daniel in thuak si a, kumpipa Topa in lawng a, tua pan Babylon gam bup tapidaw gam a suah mah bangin eite tu laitakin ah Topan khamtung gam panin ah hong samkhia a, leitung bup khanlawh nadingin nang hong kiteel hi. Halleluiah. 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 Tua kim lai khawng, zu ne ne phe kapkap khawngin akpul si ding ban hong vak dangdang ken. Topa ngimna thei-in tei setsat ding hi hang. Halleluiah. Mui ciai tuai ding, hoi dangdang ding khawnah om lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Khamtung gam panin zong a kihuh zo lo, sum lei zong a kitawi ngam lo, khat vei kitawi khin leng nih veina thum veina takte no dong sem buang ve vua kei sep bangin a cipah nuamte hi na piangin, Topan UN kumpite hong lawnsak tak ciangin bang thei maw thei lo maw zong om lo. Sakol nung nangawn hoih taka zui thei lo kim lai. Pasian zong hon hehpih vanglak teh, Zogam pan cuisian hon pia phot hen la, Mangpau bek a thi khan thei bek hi leng pha ven cin. Bangmah thei vet lopi a, a lom a tang a puam a gau a, Manggam hon puak hon ek mawh. Pasian hi leng zong huai, hua taka pattah phot ning cih phot huai bek ka sak pen. Bangmah thei vet lo, lom tun mang. Thei lo lua kisa, America Tulsa a ei mi nupite bangin bangza Mangpau thei lo hiam cih leh en thei khang i cihsa thei lo uh zawk dan. A zi pawlkhat amte 911 mek leng na cih uh, a 911 i mek ding leh bang nambat teng tawh kituak ding ahi a ci lian. A 911 a bang a sa ahi tam thei. Manggam a tung Mangkangte inn lamna sunga om mangan ne zihziah. 911 mek ding le bang nambat teng mek ding hi a ci pan. No pau le thei vet ngawl ve. Thei vet lo mawk hi ve. Ka sanggamte khat bang pen a pasal Mali pana America va tung. America a tunte zum a na dakin a zi a tate sam thei bilbel inah, a zi bang peuhmah pen Tedim zong a tam pai ngei lo. Zangkung dong paisuk vingvengin, Zangkung tak pana Pasian hehpihna tawh kum khat pha lo a leng suak vingveng mawk ahih cianga, Mangpau cih thadah Kawlpau cih cincia zong a thei lo. A Tedim pau nangawn a thei lo, ko Laitui pau bek a thei geugau. Ka pai simin ka tunna ding mun peuhmah le ka tunna mun le ka khensa le ka tun ka pai lai nading peuhmah koi tan tung khin koi tanin sam a thei vet lo ci maw. Ta thum nei, a tate nih a khut vei le takah masuan, khat a nungah pua. Bangmah theisa vet lo ahih cianga palikten apartment a a papi omna, a pasal omna apartment a khan nambat mai lianah dong takah mawtaw tawh puak ci zen a ve. A dawn ding lah om lo ahih tak cianga aman la thei vet lo ahih ciang, a tua nangawn amau a tun lam thei lo. Thei loin a nu in a tun lam thei loin koi tan hong kipuak lai ding, koi tan pai lai ding thei lo a, a pai nading a tunna sa, a paina sa, a pai lai tan ding thei lo a, ai a kipuak bangbang kikoih tantana zui toto a om lel kim lai. A tun taktakte a nu in a theih ma a nunga a nau puakin a pa mu in, nu, ma ka pa om cia kawk leh a et leh a pa na in, nu a tung hi ve ning maw ci pan ci lia. Bangmah i theih hi thet loh dan guai ngaihsun le i gen taktak sa thei lo zaw lai mawk. Ka sanggamte khat mah Tedim a Lawibual a om, ka pano ta lingiat, ka pa naupa tanu ngiat. A papi in America sam leuleu, ka lai sai mah bang. Biakna sung zong kihel ngei lo, thu zong ngen thei lo khat hi lai. Mali pan ngakngak in a tua pana pai in a Mali pana Hong Kong ah transit ci. Hong Kong ah vanleng kilaihna ah ka mai-a ka lampui pa uh en en ding cih hong kivaikhia in a, ka etet mah hi ve aw ci. Tua ka etet pen ka lampui pa na hi nawn kei ci. A tua pa cik kikal a na kilaih koi lai na tung thei nawn lo ci maw. A tua kilaih ding cih mawk pen tel zo nawn lo khaih cianga vanleng la bawng hon banga bok temtam ke. Kei tuan kik nading koi pen hiam cih thei zo nawn ta lo ci. Tawpna ka cih nading thei lo, thu lang ngen thei lo ci lai. Mang lai la cin cia zong thei lo, Mang pau la, Kawl pau la thei lo. Ei pau bia thei khat mah zel a, cih nading thei lo, thu lang ngen thei lo cianga. Neu la za, sangkah la za, than kik aisan ka seiku zian a hong suak kik ci. Hong Kong International Airport ah a khut mai za cil nuh in ah, a khut mekawk tawh, Than Kik aw, ka pai nading lam nong lak kei leh na nu om thei, na pa om thei, sat khapsak ding hing. Thek cia sat leh a cil lenna lamah a pai leh tuak lian ci liang. Bangmah i theih hi thet loh dan. Pasian in hong hehpih vanglak teh a tua bangte nangawn leitung kimkotsak zo zen hi. Pasian bawl thei na khempeuh, na khempeuh, nate khempeuh. Na theina vua? Pasian in bawl thei i na khempeuh. Na khempeuh ka cih zong Tedim pau hi. Ei pau taktakin no pau le ko pau kibang tampi tak om ai ve, na pau uh i ci ka za ka ngaihngaih teh. Ko zong na khempeuh cih khong Tedim pau in, ko Laitui pau in na thempeuh ci lian ka ve. Tuate Kha Siangtho khong Tedim pau in ko Tha Siangtho a ci ngiat ka ve. I pau kibang e, zong a taktakin a kiteng zong tampi tak om ang. Tua ahih manin ka tate khong na sap nop uh le kingah hi ka cih cil a kuaman zak ei ta. Pasian in na khempeuh bawl thei hi. Halleluiah. Halleluiah. A bang hanga ABC a tonglong nangawn a thei lo Mangkang hon tang khuapi lianpi ah, hih lai khuapi laizangah hong khesuk mawk hiam cih leh, a dang hi loin hih zah ciang ei pilei siamna hang hi loin, minam kim mivom mikangte a khanglo sak kik ding Jesu khuavak a puak din Topa in eite hong sam hi zaw hi. Halleluiah. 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 Mivom mikangte khanlawh kik nadingin Topa in kei hong teel hi a ci ngiat din Topa in thupha hong pia ta hen. Daniel in ama thuakna tawh Babylon gam tapidaw a suak mah bangin, tuni in nang Pasian tawh na kizop takpi leh Australia gambup nang hangin hong khanglo kik ding hi. Khut beng ziahziah in Topa Kha Siangtho muak ding hi hang. Halleluiah. Hehpihna tawh Mangpau a thei tengin, a pau thei sinsen tengin na khut hong lam un. Mangpau pau theite ding a ci tengin na khut hong lam un. Kuaman lam ngam lo maw le, guai liang aw, dah mah siang ei le. Hih zah ciang dinmun tawh Topa in ci le sa tawh en lecin bangmah hi lo ih manin lametna om kenteh. Khamtung gamah ABC a tonglong zong a thei lo zong hi kha mah niteh. Ahi hang Topa tawh kizomin Daniel bangin Babylon gam tapidaw gam a suah kik nading a zat mah bangin, Australia gam gen loin Europe gam, Africa gam, America gamah, Asia gam, Sen gam, Mongolia gamah Topa in khanlawhna a pian nadingin na thungetna tungtawnin na suan na khak na tu na ta nangawn sathau nilhin Topa mi zat ding tampi om hi hang. Halleluiah. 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 Hih lai na omna duhduh nek nading tawh lungkim nading ciang hi lo hi. Hih pan na lampi a kipan dih pan hi teh. Halleluiah. Khamtung panin i an nek i tuidawn mahmah zong piang vet lo. Vaimim le ka tam kuaman hong duhpih lo. Aizawl a sialal in ah, Mangkangte in an teh sa sangin duh zaw tam man zaw cinan, Aizawl a Mangkangte hong pai ciangin a sa cimtak khin ahih le cin an teh bekbek ka piak le sa mah duh tuak veve viau ci. Khamtungah i dinmun in pia lo ahih manin Topa sapna a ngahte hi hang. Hih mun panin na hauh nading, na let nading hong sawm masa kenla, minam kim khempeuh in Khazih a muh theih nadingin Topa in hong puak hi a ci dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Topa tawh a thakin a kizom kik dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian maipha zong kik dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah.